بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وسيد العالمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Болажакъ, къардашлар, иншааллагь, бугюн ваъза бизин яратгъан Есибизге инсан нече гюнагь къазанса да гечер деп айтагъан шо юрекни тутмакъ. Къардашлар, Аллагьу Таала бизин яратгъан, биз этген намаздан да, биз этген гюнагьдан да Аллагьгъа не исси болмай, не сувукъ болмай, не кем болмай, не къошулмай, къардашлар. Тек биргине бир Аллагьу Таала бизин яратгъан оьзюне къуллукъ этсин деп айтып, этген ибадат, къардашлар, биз саялы болажакъ, амма этген гюнагь ишлеге Аллагь рази болмажакъ. Аллагь рази тюгюл адам, къардашлар, оьзю этген зат саялы жазасын гёрежек ахыратда. Аллагь айта: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله. صدق الله العظيم. Гертиден де олайлар деп айта Аллагь оьзю, Къуран охуйгъанлар, намазын, оразасын тутагъанлар, мен оьзлеге берген байлыкъдан яшыртгъын, заманда бир ачыкъдан харжлайгъанлар, шолайлардыр, къардашлар, Аллагьны таза къуллары. Оьзлер умут эте, оланы хайырын умут этегенлер. Намаз къыла, масала, Аллагьны разилигин умут эте. Садагъа эте, Аллагьны разилигин умут эте. Ораза тута, башгъа зат эте, бары да затгъа, къардашлар, бу савдюгер умут эте деген заманда маънасы, къардашлар, Аллагьны разилигин умут эте бар затда. Шо бола, къардашлар, таза муъмин адам. Шолай адам гюнагь къазанып къойса, бир зат этип къойса, къардашлар, адам, инсан Аллагьны рагьмусуну умут сюйме ярамай. Шо умутну гьар заман, оьлегенде де, бир къыйын болгъан заманда, Аллагь менден гечежек, мен этген затдан башгъа Аллагьгъа бир зат да болмай, Аллагь менден гечежек деп айтып, шо юрекни тутма тарыкъ инсан. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар айта, алайгьиссалату вассалам, Анас айта, Пайхаммар эшитдим деп айта туруп, Аллагьу Таала айта дей, Пайхаммар айта, алайгьиссалату вассалам: «Гьей адамны уланы, гьей инсан, — деп айта дей, — إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك ما كان منك ولا أبالي». Гьей адам, — деп айта дей, — гьей инсан, сен магъа дуа этдинг, менден умут этдинг, мен сенден гечежекмен бар затынгдан, магъа гьеч зат, бу сен этген затдан магъа не исси, не сувукъ болмай, мен сенден гечемен», — деп айтажакъ дей Аллагь. Бир де айтажакъ дей: «Гьей адамны уланы, гьей адам, инсан, эгер сени гюнагьларынг кёкге етишип къалса да, кёплюгюнден, сен менден гечме тилесенг, мен сенден гечежекмен, магъа ондан болагъан зат ёкъ», — деп айтажакъ дей Аллагь. «Гьей инсан, — деп айтажакъ дей, — эгер сен магъа гелсенг толгъан уллу гюнагьларынг, хаталарынг, сонг сен магъа, шо сен китабынгны ичинде магъа ширк тутмагъан, магъа эки Аллагь деп айтмагъа, ярамаса инанмай, шо затынг болмаса, мен сенден гечежекмен», — деп айтып, къардашлар, Пайхаммарны гьадиси бар, алайгьиссалату вассаламны. Ону учун, къардашлар, Аллагь бизин сюе. Тек бизге тарыкъ бир аз зат сама, аз зат сама Аллагьны сюйме тарыкъ, къардашлар. Аз зат сама. Неге тюгюл эсе, эгер Аллагьу Таала сюймей болгъан буса, Аллагьгъа недир бизге азап бермеге? Аллагьу Таала бир сёзю «кун» деп айтагъан, «бол» десе, шо бары да зат бола, къардашлар. Ону учун Аллагьу Таала бизин нечакъы артгъа сала, бизин шюкюрлюк этмейбиз, сонг Аллагь бизден гече, гечме тилейбиз, Аллагь бизден сюе, къардашлар. Ону учун бир аз сама яратгъан Есибизни биз сюйсек, иншааллагь, Аллагьу Таала бизге кёп яхшылыкълар бережек. Муаз Жабал уланы айта, къардашлар, Пайхаммарны гьадисин: «Эгер сиз сюе бусагъыз, мен сизге айтайым, — дей, — мен сизге билдиртейим, гьей халкъ, Аллагь биринчиден муъминлеге не айтажагъын мен сизге айтайым», — деп айтды дей. И не айтажакъ, я Расулуллагь, деген заманда, Аллагьу Таала бары да муъминлени жыйып, биринчи муъмин болма тарыкъ, къардашлар, Аллагьу Таала бизге о сёзню айтмакъ учун, муъминлеге Аллагь айтажакъ дей: «هل أحببتم لقائي, гьей мени муъминлерим, сиз магъа ёлукъма сюемедигиз?» — деп айтажакъ дей муъминлеге. Бары да айтажакъ: «نعم يا ربنا, сюе эдик, гьей Есим Аллагь, сени биз гёрме сюе эдик», — деп айтажакъ дей. Инсанлар айтажакъ дей, Аллагь айтажакъ дей инсанлагъа: «Не учун сюе эдигиз мени ёлукъмагъа, гёрмеге?» Олар айтажакъ дей: «رجونا عفوك ومغفرتك. Биз сени гёрме сюе эдик, биз эшитген эдик Пайхаммар гьадислеринде, сен гечивчю Аллагь, сен оьтгерип къоягъан Аллагьсан, шу затны умут этип гёрме сюе эдик сени», — деп айтажакъ. О заман айтды дей: «قد وجبت لكم مغفرتي, гечмеклигим сизге борч болду. Сиз ойлашагъан зат мени гьакъымдан, шо затны мен герти этдим, гечдим сизден», — деп айтажакъ дей Аллагь. Ону учун, къардашлар, Аллагьу Таала менден гечмежек деген затны уьйренип тутмагъыз юрегине. Аллагьу Таала менден гечежек. Озокъда, намазынг болма тарыкъ, оразанг болма тарыкъ, бу ерде озагъандан бирче, булай да гюнагьланы этмесек де, къардашлар, гьар къабаты бизин гюнагь. Ону учун шо гьар заман, гьар заман, къардашлар, инсан Аллагь менден гечежек деген затны тутма тарыкъ. Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам, бир жагьил яшны уьстюне гирген, оьлюм аврув болгъан о яш. О айтгъан: «Нечик ойлашасан, Аллагь сагъа не этежек, юрегинг нечикдир Аллагьгъа бакъгъан якъда?» О айта: «Валлагь, Аллагьдан мен умут этемен, гечмекни умут этемен, Аллагь менден гечежек деп эсиме геле, амма кёп гюнагьларым бар», — деп айтды дей. Пайхаммар айтгъан, алейгьиссалату вассалам: «لا يجتمعان في قلب عبد في مثل هذا الموطن إلا أعطاه الله ما يرجو وأمنه مما يخاف», — деп айтды дей. Аллагьу Таала бир адамны юрегине эки зат жыймажакъ деп айтды. Гьали къара, бу инсан, жагьил яш, къоркъуп тура оьзю этген гюнагьларына. Сен Аллагьдан гьали энни къоркъсанг, сен къоркъсанг, Аллагьу Таала сени къоркъутуп, и къыямат гюню бир дагъы къоркъутуп болмажакъ деп айтгъан. Сен бу сагьат къоркъамсан, Аллагь сени къыямат гюню амин этежек. Гьали энни амин буса, бир затдан да къоркъмаймысан, гьайынг ёкъ буса, Аллагь сени къоркъутажакъ деп айтгъан. Ону учун, къардашлар, этген гюнагьлардан гьали къоркъма тарыкъ. Гечер деп де умут этме тарыкъ, гечмей къойса деген зат да болмаса ярамай, къардашлар. Эки де ян болмаса, о адам гечди, женнетге гирип къала, о адам булай ойлашмаса. Эгер инсан Аллагьу Таала оьзюнден гечгенни, гечежек деп айтып ойлашса, Аллагь рагьму этгенни ойлашса, къардашлар, иншааллагь, Аллагь гечмейли къоймажакъ. Неге гечежек, къардашлар? Къарагъыз, Аллагьу Таала дюньяда, дюньяда баягъы лап да сен къарап, бир адам бек къыйнай буса, нечик языгъынг чыгъа сени. Адам просто къараса, йылав гелеген кепде языгъынг чыгъа бир адам буса. Яда буса алай анасы нечик языгъы чыгъа баласына. Шо дюньядагъы бары да рагьму, Аллагьу Таала 100 рагьмусундан бирни тюшюрген дюньягъа, бирни. Шо биргине бир рагьмундан ата-анасы яшына языкъ чыгъагъаны, бир инсан бир инсангъа языкъ чыгъагъаны, Аллагьу Таала къыямат гюн о заманда шо дюньягъа тюшген бир рагьмуну да къошажакъ 99, 100 этип, шо 100 рагьмусундан Аллагьу Таала языкъ чыгъартды халкъгъа. Ну, къардашлар, биргине бир языгъы чыкъмажакъ инсангъа, эгер бир адам Аллагьгъа ортакъчы тутса, Аллагьгъа инанмаса, капирлик этсе, ону шолагъа языгъы чыкъмажакъ. Амма къалгъан халкъгъа, къардашлар, къалгъан халкъгъа Аллагьны языгъы чыгъажакъ. Тек, къардашлар, билигиз, Аллагьу Таала намаз этмегенлеге, ораза тутмагъанлагъа, закат чыгъармагъанлагъа, гьажгъа бармагъанлагъа, урлагъанлагъа, тырнагъын оьлтюргенлеге Аллагь не айтгъан? Аллагьны ачувун чыгъаргъанлар тек даимликге тюгюл, гирип шу этген гюнагьына, къардашлар, бир аз заман яллап, аз заман дегенде бизде аз заман тюгюл, кёп узакъ болажакъ, къардашлар. Ахыратгъа бакъдыргъан заманда аз заман болажакъ о, шо яллап чыгъажакъ, къардашлар. Шо уллу гюнагьлардан инсан сакъланса, иншааллагь, онда да гирмей, женнетге, иншааллагь, гирмеге болажакъ. Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам, гьадиси, Бухари, Муслим токъташдыргъан, лап токъташгъан гьадислени бириси, къардашлар, сизден алдынгъы адамланы бир тайпа адамны Пайхаммар айта. Аллагьу Таала оьзюне малны бермеген, малны тёкген, шончакъы кёп, санавсуз адам акъчасы. Оьзю оьлеген заманда, къардашлар, оьзюню яшларына айтгъан, балаларына: «أي أب كنت لكم؟ Нечик ата эдим мен сизге? Ну, нечик юрютдюм аталыгъымны сизге?» Балалар айта: «Валлагь, нечакъы боламса да, дюньяда лап яхшы ата эдинг сен бизге». Амма, деп айта бу атасы, балаларына айта, амма мен сизге аталыкъ юрютгенмендир, амма бир де мен яхшылыкъ этмегенмен. Ону учун мен уже англай турам оьлме, оьле турагъанны, мени ишим бузукъ деп айтгъан булагъа. Мен оьлген заманда мен сизге васият этемен, мени яллатыгъыз, кюлюн чыгъартып, кюлюмде къалгъан сюеклерин де шу увуп, унну йимик этип, яхшы ел чыкъгъан заманда севюп къоясыз шону деп айтгъан. Чачылып къалаймы, ёкъму вообще? Шо болуп къалсын мени ишим деп айтгъан. О шо оьзю айтагъан кюйде оьлме де оьле, яшлары шо ишни юрютме юрюте, къардашлар. Тек Аллагьгъа не болсун ону жыймагъа? Аллагьу Таала ерге айтажакъ, топуракъгъа айтажакъ, барын да жыйыгъыз деп айтып, алдына эле тургъузуп, Пайхаммар айта, Аллагь огъар соражакъ дей. Гьей инсан, гьей палан, неге шу ишни этдинг сен деп айтажакъ дей. Бу айта: «Валлагь, мен гюнагьларымдан къоркъдум, Аллагь. Сен магъа азап берип къояр деп къоркъдум мен, Аллагь. Сен менден гечмей къояжакъ деп, ону учун мен шулай ёкъ болуп къалма сюйдюм. Сени алдынга гелме уялдым», — деп айтажакъ дей. Неге деген заманда, сени къоркъдум шу этген ишлерингден. О заманда Аллагьу Таала, къара, шу оьзю къоркъгъанлыгъын Аллагьу Таала шону къабул этген, шу ахыр оьмюрюнде Аллагьу Таала оьзюню рагьмусундан ёлугъуп, рагьму этген шу инсангъа. Инсан, къардашлар, оьлген заманда шу адам оьзю этген амалларындан къоркъгъан гьалда болса, ахыратда къоркъмажакъ, къардашлар. Неге? Аллагьу Таала бир керен бере къоркъмакъны. Дюньялыкъда къоркъгъан адам онда къоркъмажакъ, амма мундан сонг гьай-гьуй деп тургъан адам онда къоркъажакъ, къардашлар. Абу Гьурайрат, къардашлар, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, Бухари, Муслим токъташгъан гьадиси, етти адам бар. Къыямат гюн о заманда бар халкъгъа тюшежек 1 мил, 1 мил километр 600-ге тюшежек дей гюн. Шу адамны башы къабакъ къазан йимик къайнайгъан гьалда болажакъ дей. Амма, къардашлар, шо 1 мил тюшген заманда гюнге, шо гюнню, къардашлар, иссилигине кар этмегенлер болажакъ етти адам. Етти адам. Биринчиси, къардашлар, إمام عادل, имам, оьзю адилли, зулмучу имам тюгюл. Бир. Экинчиси, жагьил адам, оьзюню жагьилли ибадатын башлагъан. Гьали, масала, мунда кёп жагьиллер бар, къардашлар. Жагьиллер, сизин жагьиллеригиз де бар, бу сагьат сизин къурдашларыгъыз да бар, бу сагьат жумагъа да гелмей. Сиз, масала, ичмейсиз, олар иче. Сиз мунда гелгенсиз, олар, масала, бир ерге къыдырма гетди, масала. Аллагьу Таала айта, жагьиллей оьзюню ибадатын башлагъан адам, шо адам, къардашлар, къыямат гюн болгъан заманда шо лап да къыйынлы, шо исси гюнге салкъынлыкъ болажакъ, къардашлар, жагьиллей. Сонг да, къардашлар, ону эсигизге гелмесин, гьа, мен гьали жагьиллей башламагъанман чы, мен къарт заманда башлагъанман деп эсигизге гелмесин. Олагъа да айта Аллагьу Таала, бир дагъы бир гиши, оьзюню юреги гьар заман межитден байлавлу. Бу ери неге арив, бу ери неге насыр, бу ери неге затдыр, бу ерин этейим, бу ерин кюйлейим. Шу межит ичинде байлав, гьар заман юреги межитге геле, гете, насын тайдыра, межитден байлавлу адам, шо, къардашлар, къыямат гюн иссиликге тюшмежек. Дагъы да эки гиши, эки адам бир-бирин Аллагь учун сюе, байлыкъ учун сюймей, яда буса бир къуллукъ учун сюймей, Аллагь лиллагь учун бара, Аллагь лиллагь учун къайта. Дагъы мурады ёкъ шону. Шо адамлар да тюшмежек шо затгъа. Сонг да, къардашлар, шу иссиликге тюшмежек бир арив исбайы къатын, бар заты бар, бар заты еринде, масала, шо сени чакъыра, гел сагъа деп айтып, оьзюне чакъыра. Сен бу сагьат барсанг, шо зинагъа барасан. Тек не этсенг, мен Аллагьдан къоркъаман деп айтып сакълагъан адам юрегин, шонда бармай, шо адам да шо иссиликге тюшмежек. Мен Аллагьдан къоркъаман, ярай буса мени къой деп айтып, шо бир зат этмей гетген адам, къардашлар, шо адам шо иссиликге тюшмежек. Сонг да, къардашлар, садакъа этген адам, оьзюню онг къолундан садакъа этип, гьатта сол къолу да гёрмейген кепде. Ону маънасы кёбюсю гьалда, къардашлар, этегенде садакъаны булай этмек маъна тюгюл, къардашлар. Адамлар гёрмесин сени, бирев де гёрмесин, бирев учун этмейсен. Этдинг шону, Аллагь учун битди. Гьали биз нечик этебиз бир-бирде? Яшны садакъа этебиз, къарайсан, бирев де билмей сен этгенинг. Бар. Бириси айта: «Ой, бу садакъачы, машаллагь, бу садакъачы», – дей, сени бирев де айтмай. Неге? Бирев де гёрмеген сен этген затны. Сен юрегинг ашай сени, бир заманда: «Мен де этгенмен чи садакъа, мен баягъы сиз гёрмеген эдигиз, мен этгенмен», яйып къойдунг бар затны. Къара, получается, этген садакъанг о билсин деп этгенсен. Шо яшны садакъа этдинг, и вообще айтмайсан. Бар халкъ макътай о адамны, садакъа этгенни, садакъа этгенни, сени бирев де макътамай. Сен уьстюнге де, гьа, макътамасын, мен о учун этмеймен чи. Аллагь биле мен этген затны. Шо яшыргъан кюйде турсанг, шо адам кюйде тюшмежек, къардашлар, иссиликге. Сонг еттинчи адам, къардашлар, янгыз ерде, гече, къарангыда зугьан тутуп токътадынг. Масала, агьлюнг ятгъан, бар яшларынг юхлай, бар 12-де тагьажжудгъа турдунг, бирев ёкъ, бар халкъ юхлай. Зугьан тартасан, Аллагьны эсгересен, Аллагьны ойлашгъан сайын йылавунг геле. Йылайсан, масала, гече, муна шо адам да, къардашлар, къыямат гюн болгъан заманда, бар да халкъ иссивню тюшюп, терге басып тургъан заманда, сагъа шо иссив гелмежек. Шу етти адам, къардаш. Ону учун шу етти адамгъа къара, къарт адам да бола шуланы этип, жагьил адам да бола шуланы этип, жагьил къыз да бола, жагьил уллу къатын да бола, любой адам, къардашлар, шу балагьгъа тюшмейли къутулуп бола. Шу етти де адам, Пайхаммарны токъташгъан гьадислеринден, етти де амалны бирисин сама этсегиз, иншааллагь, сиз къыямат гюн шу уллу къыйынлыкъгъа тюшмежексиз. Масала, бирисин, гече туруп йылап болмайсан, масала. Межитге байла юрегингни. Масала, бир, яда буса яшны садакъа эт, яда буса бирев къатын гиши чакъырса, шонда барма, яда буса бир ерде башынг тутгъан бусанг, адилли юрю. Етти де адам бирисин, къардашлар, сен боласан этип. Пайхаммар гьадиси, оьзю де гьадис, гьадисил къудуси. Аллагьдан айтагъан гьадис, къардашлар. Мени Аллагь айта дей, Пайхаммар айта, уллулугъумдан ант этемен, бир адамны ичине эки къоркъув мен жыймажакъман. Ва эки аминликни де, парахатлыкъны да жыймажакъман дей. Пайхаммар айта, ким менден дюньяда къоркъса, Аллагь айтды дей, Ким менден дюньяда къоркъса, мен ону къыямат гюн парахат этежекмен. Ким менден дюньяда къоркъмаса, парахат болса, мен ону къыямат гюн къоркъутажакъман деп айтды дей Аллагьу Таала. Расулуллагьны гьадиси, къардашлар, эгер бир адамны гече болсун, яда, масала, бир Къуран охуйгъан заманда юреги, масала, биревлени бир къатылып гете юреги, яда, масала, къаркъарасы къатылып гете, къардашлар, къоркъмакълыкъдан. Шо адамныки, масала, бу терекден япыракъны силксенг, нечик тёгюлюп гете. Шо меселде инсанны гюнагьлары тёгюледир, эгер Аллагьдан къоркъуп, инсанны къаркъарасы, териси, гёню къатылса, къардашлар. Къыямат гюн, къардашлар, Аллагь бизин айта тура бизге янда: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Мен сизин яратгъанман только магъа къуллукъ этмек учун. Шону ичине гире, къардашлар, бар да зат. Ону учун да Пайхаммар айта, алайгьиссалату вассалам: «Ким Аллагьны эсгерсе, гёзьяшлары акъса, гьатта гёзьяшлары бу янгыз бетине тюгюл, жабаргъа тюшсе, — деп айта, — акъмакълыкъдан жабаргъа тюшсе, لم يعذب يوم القيامة, къыямат гюн шо адамгъа азап болмажакъ». Ону учун Аллагьны алдында, къардашлар, йыламагъа уялма тарыкъ тюгюл, къардашлар, гече болсун, янгыз болсун. Амма адам олтуруп, театрда йимик, вау деп йылагъан, о маъна тюгюл, къардашлар. Адам зикру эте туруп, биринчи гюн, может, йылагъы гелмежек, экинчи гюн, бир жума, 10 гюн, бир йыл. Бир йылдан сонг уже зикру этген заманда адам юреги башгъача бола, исси бола, адам башгъача гьалгъа гирме башлай. Зикру шо тазалагъан заманда юрекни, иншааллагь, шо инсан шо Аллагь айтагъан ёлгъа тюшме башлай. Пайхаммар айта, алайгьиссалату вассалам: «Эки гёз бардыр къыямат гюн болгъан заманда, шогъар от тиймежек. Биринчи гёз — Аллагьдан къоркъуп йылагъан гёз. Экинчиси, къардашлар, Аллагь лиллагь учун халкъны гёзю гече юхламай сакълагъан адам. Алим адам сакълай, яда, масала, халкъгъа шундан душман гелип бола, масала, шо пограничный нечикдир, шону йимик, масала, токътагъан, душман гелген якъдан халкъгъа гече савлай юхламай чыкъды шо адам. Халкъны сакълайман деп айтып, шо эки де гёз, къардашлар, къыямат гюн отну гёрмежек», — деп айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Дагъы да бар Пайхаммарны гьадиси, алайгьиссалату вассалам, айтагъан, токъташгъан гьадислерден Абу Гьурайрада: «Любой гёз, любой гёз, къардашлар, оьзю къыямат гюн йылажакъ». Нече гёз бар? Миллиардлардан гёз бар, халкъны гёзю деген зат. Бары да халкъ йылажакъ, биргине-бир Аллагьны гьарамындан къарады, о, сен тайдынг. Масала, бу якъдан къарады, о, гьарамдан къачасан. Бир дагъы гёз, къардашлар, бусурманланы сакълайман деп айтып, шо къарагъан гёз йыламажакъ. Сонг, къардашлар, дагъы да гёз йыламажакъ, оьзюню гёзюнден бир жибин чакъы, гёзьяш деген зат дагъы бу, жибин чакъы шо гиччи гёзьяш, Аллагьдан къоркъуп йылагъан гёз де къыямат гюн йыламажакъ. Мунда йыламагъанлар онда йылажакъ, къардашлар. Расулуллагь, къардашлар, саллаллагьу алайгьи ва саллам, бу гьадислеринде бир гиши гелип айтды: «Я Расулаллагь, بم أتقي النار؟ Я Расулаллагь, жагьаннемден не этип сакъланайым? Не зат этсем мен жагьаннемге тюшмежекмен, я Расулаллагь?» — деп гелди бир жагьил яш. Пайхаммар айтгъан, алайгьиссалату вассалам: «بدموع عينيك». Сени гёзьяшларынгны Аллагьдан къоркъуп йылагъан, йылатдырып сакъла жагьаннемге. «فإن عينا بكت من خشية الله لا تمسها النار أبدا». Гертиден де айтгъан, Аллагьдан къоркъуп йылагъан гёзьяш къыямат гюн болгъан заманда шогъар жагьаннем тюшмежек. Она ана сагъа васият деп айтды Расулуллагь, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Къардашлар, инсан иманлы оьлмек, къардашлар, кимни ахыры, кимни ла илагьа иллаллагь болса, шо адам женнет агьлю. Тек эсинге гелмес, гьа, ахырынчы ла илагьа иллаллагь деп айтып къояман деп. Тюгюл, къардаш, адам нечик яшаса, шолай оьлежек деп де бар. Ону учун адам сюрюп тургъан адам, сюйген кюйде яшагъан адам, шо адам шо оьзю сюрюп тургъан кюйде оьлюп гетежек. Межитлерде туруп, зикру этип тургъан адам, къардашлар, я да межитде оьлежек, я да зикру эте туруп оьлежек, къардашлар. Аллагьу Таала къара, гьар бирибизге салгъан, например, бирев экинди намаз вакътисинде оьлежек, бирев гече оьлежек, эртен оьлежек. Шо бир вакъти бар, къардашлар. Адам кёп межитде тура буса, межитде оьлежек шо адам. Адам эртен тургъан заманда ла илагьа иллаллагь, сагьат 10-лар бола тургъан заманда ла илагьа иллаллагь, тюш болгъан заманда зикру эте, ону эте, муну эте. Шо ла илагьа иллаллагь деп айта туруп оьлежек, къардашлар. Амма сиз къарагъыз, йылда бир керен зикру эте. Оьлюсю болгъан заманда зикру эте. Йылда байрамда тюгюл эсе, къабурлагъа барма да бармай. Ону учун, къардашлар, о адам нечик насипли адам болма тарыкъ. Именно шо зикру этеген вакътиде оьлюп къалмагъа кёп уллу насипли адам болма тарыкъ. Ону учун адам яшагъан кепде оьлме де оьлежек. Аллагь сизин де, бизин де, я Аллагь, иманны, ла илагьа иллаллагь деп айта туруп алсын бизин жанларыбызны барыбызны да, къардашлар. Оьлмейген адам бирев де ёкъ, къардашлар. Я бугюн, я тангала къайсыбыз оьлежекбиз. Тек лап да тарыкълы ери шо, биз я иче туруп оьлюп къалмайыкъ, азан Аллагь. Иче туруп ийис басгъан кюйде къабургъа салгъан, эки де малайик гелмей уьстюнге сени, Аллагьгъа инанамы эдинг? Василла геле авзунгдан гьаракъы ийис. Гьарам этгенми эдинг? Василла геле. Ону учун, азан Аллагь, Аллагь сакъласын, къардашлар. Насипсиз адам, ичеген адам вообще сам по себе насипсиз адам. Уьстевюне дагъы да бек насипсиз адам, ичип, ички агъусу къурсагъындан чыкъгъанча оьлюп къалса, азан Аллагь, уже дагъы арты ёкъ, къардашлар. Уже шо оьлгени битди, гетди миллиард йыллагъа, къардашлар. Ону учун къалгъан бизге кёп аз заман яшав, оьлегиз, оьле сакъ болугъуз. Ичгенлер, къара, бизин толгъан арабызда ичгенлер де бар, ичмей башлагъанлар да бар, ичип турагъанлар да бар, къардашлар. Биревнюки де бир заты да биревнюкинден артыкъ тюгюл, биревнюки де. Ичегенлени дагъы да савлугъу аз, ичмегенлерден эсе. Ичегенлер гьай-гьуй деп тургъанлар бир йыл артыкъ да яшамай ичмегенлерден. Ону учун, къардашлар, эс табыгъыз, шайтанны айтгъанын этсегиз, шайтандан болажакъсыз къыямат гюню. Аллагь сизин де, бизин де, я Аллагь, шайтанны амалларындан сакъласын, я Аллагь. Имандан оьлмеге бизге де, сизге де Аллагь насип.